Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 14 November 2025. Takhalani pompo ndipo mwa nthawi zonse tamvetserani. Ondiuza analipo koma kusamva kwanga. Umenewu ndi mwambi umene akanakhala kuti Saulos Chilima ali moyo akanaliuza boma la DPP. Tikamakuwuzani inu a DPP kunena kuti boma mumuli system ya MCP ndipo akupanga zinthu zina za sabotage ndi cholinga kuti muoneke kuti ndinu anthu olephera, mukhulupirire zimenezi. Sabotage means doing things deliberately to injure someone, to make someone look like a failure. Lero tilankhula zambiri zimene zikuchitika za nyasi, zimene zikuchitika m'bomamu ndi cholinga kuti boma la DPP likhale looneka lolephera. Zili ndi inu aboma kutenga zinthu zimene tikukuwuzani, makamaka ine zimene ndimalankhula, seriously or not, because this is evidence based information. Bon Kalindo, the DC, president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene sindimapanga mantha, ndimangoyima pa chilungamo, ndipo sindiyimirira chipani, sindiyimirira chigawo, sindiyimirira mtundu wa anthu. Ine anthu anga onse ndi anthu osauka, kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji, komanso ena amene ali maiko akunja amenenso akukumana ndi mikwingwirima tikunena pano. Ena akulephera kuti abwerere kuno kwawo azaone anthu chifukwa chosowa mapasipoti. Pasipoti ni nkhani yovuta kwambiri kuno ku Malawi, mu dziko limene limaoneka ngati anthu ake ndi achilungamo, koma ayi, okuba okhaokha. Tikunena pano, pamene president atangolengeza kunena kuti sukulu ziyamba zaulere mu January muno, masukulu ambiri agundika ndi mapulojekiti onama, kuwalipirisa ana ma 3000, ma 5000. Ena akumanama kuti atafuna akonze mayeso. Iyayi, imeneyi ndi development fund. Kutero akufuna adyeretu. Pamene angomva iwo kuti sukulu ndi zaulere, akufuna adyeretu, apangiretu mapulogalamu malinganso ndi ka Krismasi, motero kuti ana ambiri sakuphunzira, ana ambiri akubwezedwa, maziphunzitsi ambiri anyanyala, masukulu ambiri anyanyala, chifukwa chonena kuti makolo akukana kupereka ndalama ya development fund atazindikira kunena kuti maziphunzitsi ena akupanga zachinyengo. Lero tiulula zimene zikuchitika ku medical stores, ndipo inu a Minister of Health komanso nonse aboma muchere khutu kuti mumve zimene zikuchitika ku medical stores, kumene kuli anthu ena oyipa kwambiri, abiri mankhwe, amene kwa iwo allegiance yawo ndi chipani chija chinapita cha MCP. Komanso ndiulula zimene zikuchitika ku Dwangwa, makamaka ndi ma sugar distributors, pamene anthu enanso oyipa kwambiri akupanga zakatangale ndi ma distributors, ndipo ma distributors amenewa akupereka ndalama ku Dwangwa Sugar ndi cholinga kuti aziyalemba okhaokha, azipasana okhaokha ntchito, mabizinesi osakhalanso anthu ena. Komanso tiulula zimene zikuchitika kuja kumatchedwa ku Capitol Hill, kumene ma files amapenshoni akusowa pang'ono ndi pang'ono, andi anthu ambiri akuzunzika, sakupeza mafailo wawo amapenshoni kuti alandire ndalama zawo, even compensation imene anthu atayendera kwa nthawi yayitali akuwuzidwa kunena kuti mafailo anu asowa. Tikamanena kuti sabotage, musayiphwekese kwambiri. Koma tisanapite kumeneko, ndafuna ndiyalirire Amalawi, the average people amene akuvutika ndi nkhani ya fetereza, chifukwa boma linalengeza kunena kuti fetereza ndi 10,000 kwa anthu ovutikisisa. Kodi nanga what about the average people amene samafuna kukhala nawo mugulu limeneli lokalandira fetereza wa makuponi ndi kumakagula fetereza wa ma 10,000? Pali anthu ena, inde, ndi aliyense akufuna fetereza, koma sangalandire nawo fetereza ameneyi wa 10,000. And sizingathekenso kuti boma mukalembe wina aliyense muziko muno. Pali ena akufuna kuti akagule okha. Kodi mtundu umenewu kapena anthu ngati amenewa mwaganizira zotani? Chifukwa pamene mwasisa mtengo umene wa fetereza kupita pa 10,000, mukananenanso kuti the average people amene akufuna kukwanisa paokha, mtengo wawo ndi mwakuti mwakuti. Koma ayi, anduna atapita ku Mchinji kuja aza agriculture, Amalawi ambiri anali otchera khutu in anticipation to wait and see kuti kodi amnduna ajawo alengeza za fetereza, kuti kodi fetereza kwa anthu amene ali the average, amene ali ndi kuthekera, azigula bwanji? Kodi fetereza akhala odula yemweyo? Utu ndi uthenga umene zikhoza kuoneka ngati ndine olongolola, koma anthu ambiri across this country akumafunsa mafunso amene, akundiyimbira mafoni kumafunsa kuti kodi a DC, tatifunsireni kubomako, alengeza za fetereza wosika mtengo, koma nanga ifeyo anthu amene tili the average, amene tili ndi kuthekera, kodi fetereza tizigula pabwanji? So uthenga umene ukupita kwa inu a Roza Mbirizi, nduna ya agriculture, kunena kuti Amalawi akufunsa mafunso kunena kuti kodi fetereza wosika mtengo ndi ameneyo, nanga the average people azigula pabwanji? Utu ndi uthenga wakuti muulandire mamawa uno. Lero tikuchita expose khalidwe loyipa kwambiri, khalidwe la sabotage ku system imene inakhazikisidwa, ilipobe m'bomamu, imene inuyo ngati simusamalira boma lanu lilephera. Ndipo tipita ku medical stores koyambirira kuti tikachite expose mchitidwe ozimisa mafriji kumene kujako. Ku medical stores kumakhala mafriji ena amene amayenera azitenga mankhwala ngati ayembamo, kuti amene asaonongeke amayenera azikhala throughout mfriji, ndi mankhwalaso ena ndi ena, mwina ozizirisa a munthu kuchita wapweteka, amulase Jackson ozizirisa. Mankhwala amene sizimatheka kuti asakakhale opanda friji. Koma tikunena panopa, mapharmacist akumeneko, ma senior pharmacist aku medical stores, akumazimisa mafriji ajadala ndi cholinga kuti mankhwala aja aonongeke. Tikamakuwuzani kunena kuti inu tazichitani check m'bomamu, muchite check m'madepartment ena ndi ena, kaya azamazi ku ESCOM, kaya kuti muchite check ku local government, muli anthu amene akuchita sabotage boma ilili. Simmakhulupirira kapena simukukhulupirira, koma nthawi zina munthu amene wakusina mutu khutu ndi nasi amakhala kuti akukukonda. So tafuna tikuwuzeni inu aboma nonse, makamaka through Ministry of Health, anduna, tapitani ku medical stores mukaone mankhwala ama billions fache. Mankhwala atungati a embalming ndi woopsa kwambiri, ndi wodula, koma anthu akumazimisa friji jadala kuti mankhwala amene waonongeke ndi cholinga kuti inuyo zikuvuteni, muoneke ngati ndinu boma lolephera. Nkhani ina yachiwiri imene ndikufuna tikambirane pano ndiyokhuza kudwangwa, Dwangwa Sugar, kumene kukuchitika zachinyengo kwambiri. Ma distributors a sugar akumakuti akamutenga shuga uja, akumangogulisana mwina mwa anthu awiri, atatu, wina uja ndikumpakira ulendo naye kumakamugulisa kunja. That is why nkhani ya shuga ikuvuta muno mMalawi. And izi sizikuchitika kudwangwa kokha iya, even kusalima shuga komanso ku Illovo, ah? Ku Nchalo uku kukuchitika zinthu zachinyengo kwambiri muno mMalawi. Ma distributors sakulembedwa moyenerera. Anthu kuti akhale ma distributor, azigawa sugar evenly, mo osayang'ana kuti uku ndikuti, uku ndikuti. Zimenezo zikulephereka. Anthu akupanga madeal, kumapasana mamillions ndi cholinga kuti iwo azikhala distributor. Akakhala distributoryo, ndikupezeka kuti iwo aja akupanga za madeal, azipanga deal ndi shuga uja, ulendo naye kumapita naye maiko akunja. And pakati apo kunatuluka vacancy yonena kuti anthu achite apply, kapena kunatuluka statement yonena kuti anthu achite apply akhale ma distributor. Koma anu ayi ndithu, Apanga za chinyengo, atenga omwewo akalewo, anthu ena aja asiya. So mukamuona shuga akusowa kuno ku Malawi, muziwe kunena kuti sikuti akungosowa iya, shuga akusowa chifukwa cha chinyengo chimene chikuchitika ku makampani amashuga, makamaka kudwangwa kumene kukuchitika mchitidwe wonyasa kwambiri, kumene ma distributors sanapasidwe even mpata wakuti azigawa nawo shuga. Akupereka kwa munthu mmodzi yekha, ngati asali awiri, amenenso akanthu amenewo akamutenga shuga uja sakumugulisa kuno ku Malawi, akumamugulisa mayiko akunja. Zosatira zake Amalawi akumavutika kuti apeze shuga. Uwuso ndi unduna ofunikira inu, ofunikira anduna za trade, a Partridge, mukuyenera kuti mufufuze kudwangwa, mukafike kwa anthu amba. Vuto anthu mmapupuluma, mmakafika ku ofesi konko ndi amakubisirani zinsinsi, monga mmene takuwuzirani za nkhani yakukhato, kunena kuti anthu Amalawi kumene kokoyendesa ma excavator akulandira ndalama zochepa, koma excavator yomweyo ukamuwa munthu akunja akulandira ndalama zambiri. Kuli nkhani yovuta kwambiri yokhuzana ndi nkhani za labour kumene koko. Malawi kungopezeka atamwa mowa kuti akununkha mowa, ntchito yaja yathera pompo kukhatoko. Koma anthu ena akunja amene abwera kuwayeza ali ndi mowa, amene sakalipiridwa, sapasidwa discipline, sachosedwa ntchito. Kayekaye kuyang'ana maujeni awo, ma salaries awo, ma salaries ochuluka kwambiri. And even nkhani zokuti amuna they should give back to the community kulibeko kumeneko, olo primary, olo sukulu ya mkombaphala, olo mazi amene tithokoze kuti mwina abweresanonso pano chigalimoto chowakumbira anthu mfumu amozi mazi. Koma kukufunikira ndithu project imeneyi imene impact assessment, environmental and impact assessment sinapangidwe, anthu akungogwira ntchito zopanda kuziteteza. So iyi ni nkhani ina yofunika kuti ino aboma muyiyang'ane kwambiri, kunena kuti kuja kumachedwa ku kudwangwa kukuchitika mchitidwe wonyasa kwambiri chifukwa cha anthu amene ali oyipa, amene sakupanga chofunikiracho. Nkhani ina imene tikufuna tikambirane lero ndiyokhuzana ndi ku Capitol Hill, kumene anthu ambiri amene ali pa pensioni sakulandira ndalama zawo kuchokera zaka zambuyomu. Mafairo ayamba kusowa, ndiye kumafunsa kuti kodi mafairowa akupita kuti? And ziko linolo ine sindikudziwa ngati liti lizatheke, chifukwa nkhani iyi yolandira ndalama zako za pension, it is a right, andiso si nkhaniso yokambirana. And tithokoze aphungu ena, phungu ina amene anayibweresa nkhani imeneyi, kunena kuti palibepo chifukwa chokuti munthu uzikakambirana ndi boma ndikumakachita discuss za ndalama zako. Anayenera kuti munthu apasidwe mpata okuti akachita retire pa ntchito alandire ndalama zake. Koma kuli mavuto woopsa. Tikunena pano anthu ena anamwalira, tikunena pano ana ena akulephera sukulu chifukwa chokunena kuti ku Capitol Hill ko akulephera kuchita process mafailo kuti anthu azilandira ndalama zawo. Ndi ziko lomvetsa chisoni kwambiri, kunena kuti kodi anthu a m'maofesi amaganiza bwanji? Mukuganiza bwanji kuti kodi mzimayi amene mamuna ache anamwalira akukhala bwanji kumuzi? Mzimayi amene alibe china chilichonse akukhala bwanji? And yet ndalama, ma millions, ma millions a ndalama ali kuboma konko, koma mukulephera kuchita process. And iyi ni nkhani imene inuyo a president komanso nduna a boma limene la DPP muyiganizire kwambiri nkhani imeneyi, kunena kuti anthu akuzunzika m'Malawi muno. Ena ayamba kudwala BP, ena iyayi shuga, chifukwa choganizira ndalama zawo. Kodi ndalama zathu tizatenga liti? And imeneyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Chimodzimodzinso nkhani ya Theba. Anthu amene anapita ku Theba akuzunzika pakana leroli. Ansala yeniyeni kuti muwauze kuti inu ndalama zanu zinayenda mwakuti mwakuti, sizipakana lero sizikuziwika kuti zili pati. Enanso anamwalira, anangosiya makhadi awo. Kodi ngati ndalamazo ziliko, osawauza anthu chilungamo bwanji? Ngati ndalama zinadyedwa mwina ndi maboma enawa, osapanga kafukufuku bwanji? Izi ndizomvetsa chisoni kuti mzimayi wina wa kwa Mkando ukuku wakhala akuchoka kwa Mkando kumapita ku Capitol Hill, kwa Mkando kumapita ku Capitol Hill, kuchokera zaka mwina 2022 kuzafika lero. Leroli akumuwuza kuti failo yanu yasowa. And mafailo osowa wasiya ya mzimayi wa kwa Mkando ekhayo, kuli mafailo ambiri a pension amene akusowa. Even ndalama za ana amasiye m'makhansomu zikubedwa koopsa. And iyi 5 billion mukunena iyi yopita ku constituency, muyiyang'ane, muyiyikire ma measures, popeza mukunena kuti muzichita work ndi village committee, development committee, komanso area development committee, ADC. Muyenera musamale kwambiri, ndalama zimenezi zibedwa, zidyedwa. And nkhani ina, munayenera kuti inu aboma muyang'ane welfare ya kansala, kunena kuti kodi kansala role yake ndi chani? Makhansalas akuzunzika koopsa, makhansala kuzunzika. Ndalama imene amalandira ya pamwezi ndi 150. Kodi do you expect that person osaba agwira bwanji ntchito? And iyo agulira njinga za moto makhansala iyi, mukanayiyang'ananso kwambiri, chifukwa chonena kuti makhansala ambiri amwalira chifukwa choagulira njinga za moto. And even salary imene mukanayichitiranso at least revisit, kuona kuti kodi anthu nthawi zina tikubako, anthu amaba chifukwa cholandira ndalama zochepa. Inu mukampase kansala 150, MP mukampase 5 million, and MP yoyo ndi kansala amene amagwira ntchito yabwino kwambiri ndi kansala. Leroli amene akulemera kwambiri ni ma MP, makhansala alibe ntchito. Ndafuna ndikusimikizireni kunena kuti ngati simuchita revisit nkhani imene ya ma salary ya makhansala, nawonso mwina kuwayika pabwinolo, kuwapasanso mwayi wa galimoto, 5 biliyoni imene izingobedwa, anthu azingoba. Anthu amaba nthawi zina osakhala chakufuna iya, koma amaona kunena kuti masiku ano mene zadulira nyumba, mwina nyumba ili pa 100,000 ya kansala, iye azikasala ndi 50, ali ndi banja, ali ndi ana, imeneyo ndi yosagwira. Munayenera kuti mpange machawi ya boma, muganizire zimenezo. Nkhani za pension izi mukanaziganiziranso mwansangansanga, chifukwa anthu akuzunzika kwambiri. Izizi nangofuna ndikuwuzeni, pamenenso ndikusapota kunena kuti ku parliament tiyeni muziyamba kulankhula Chichewa. Vuto la ife Amalawi ni matama. Anthu ma MP kumene kuja aliko anzeru, koma amalephera kulankhula chifukwa cholephera kulankhula Chizungu. Kodi tuziliko liko tu ku parliament ena chilowereni kudzafika lero, mwina 15 years, 10 years, 20 years ali ku parliament, koma amalephera kulankhula chifukwa chokuti kumene kujako mandatory ndi Chizungu, ati kuwasangalatsa azungu anakude ngati ifeyo kufuna kumasangalatsa azungu. Nkhani imene yabwerayo kuti anthu azilankhula Chichewayi, ndikugwirizana naye kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.